بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله أصبحنا وأمسينا، بالله الذي ليس منه شيء ممتنع، وبعزة الله التي لا ترام ولا تضام، وبسلطان الله المنيع نحتجب، وبأسمائه الحسنى كلها عائذا من شياطين الإنس والجن، ومن شر كل معلن أو مسر، ومن شر الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، سيدنا وعظيمنا وقدوتنا محمد رسول الله، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iri na Almawla Azza wa Jalla saabu kaŋ wane no saabay, nga mo no ga hagu i ma saabu. Iri na suuji nda hallasi ŋwaaray iri baaka se, iri jine bora se, Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Iri ga saabu Koyo se kaŋ na iri no lokaci wane, iri ma ka care kubay iri wane sijira kaŋ araŋ ga doona boŋ, kaŋ se i ga ne Ar-Ruqya. Iri ga Allahu subhanahu wa taala ŋwaaray, a ma iri gora wo te goray kaŋ a ga ba ga yadda nd'a. Wo kaŋ iri ga ci Irkoy subhanahu wa taala a ma dogonandi iri se iri ma salaŋ wo kaŋ Irkoy ga ba ga yadda nd'a. Wo kaŋ ga te gasiyaŋ, iri ga ŋwaaray Irkoy subhanahu wa taala ga, wo kaŋ ga te dorandi, Irkoy ma si naŋ iri ma ci sanku a ma borey dorandi. Iri ɲa fo sin suubanantey kaŋ yaŋ go ga hangan iri se ga iri guna, iri ŋwaaray Irkoy subhanahu wa taala ga a ma albarka daŋ araŋ lokacey ra, da araŋ wane aloomarey ra. Irkoy mo ne te iri nda araŋ kulu se sababu kaŋ ga iri boŋey kaanandi nda ɲin ga simba alaahara. Da iri go care banda, da iri mana dirgan, bi fo kaŋ n'iri fay care, iri kay iri wane mawduwo sintina no. Alfaga salaŋ iri se, ifo ga ti jinni? Ifo no i na jinni taka nda? Waati fo no i na jinney taka? Jinney iri fo dumi yaŋ no? Yaadin no, hala jinni day ga ti saytaan, wala saytaan ga ti jin? Yaadin no, a salaŋ iri se hala Ibiliisi, nga day ga ti jinni, wala jinni go waani, Ibiliisi go waani? Wane yaŋ boŋ no alfaga salaŋ iri se iri wane halka jina ra. Insha Allah, hunkuna mo hala sohõ iri ga margandi no alfaga Sheikh Muawiya Umar. Iri ga ŋwaaray Irkoy ma batu, a ma albarka daŋ a wane aloomaro ra da bayra ra, a ma naŋ iri mo ma nafa nda wo kaŋ a ga ci iri se. Hunkuna halka hinkanta kaŋ boŋ iri ga salaŋ, insha Allah. Iri ga ŋwaaray Irkoy subhanahu wa taala ma goyo nda fahama dogonandi nga ti alfaga. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Alaykum salam wa rahmatullah. Hala jinni a ga hin ga adamayze hiiji, wala hala adamayze a ga hin ga jinni hiiji? Danga adamayze a di jinni kaŋ ga kaanu a se, hala a ga hin ga nga nda waafaku, hala a ga hin ga hiiji, mate kaŋ boro ga di boro kaŋ ga kaanu ni se, ni ma koy borey do, ni nda a ma hiiji. Yaadin no, hala jinni mo da a di adamayze, hala a ga hin ga waafaku, a ma hiiji, wala mate no shari'a, mate no a misa go da alsilaamataray ra? Iri ga ba iri ma faham, hala jinni ga hin ga adamayze hiiji, wala a si hin ga adamayze hiiji, wala hala adamayze ga hin ga jinni hiiji, wala a si hin ga a hiiji, hala a ga hin ga te, wala a si hin ga te. Wo-din no ti hããyaŋo. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، iri ɲa ka fo sina alsilaamey kaŋ go ga iri guna Sunna TV wane meyo ga. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mate kaŋ hããyaŋo a ka da hala a ga te, i ma na adamayze nda jinni hiijay i game ra. Wo-ne wo alfagey, i na care fo caraw sanno wo ra, i te sanni hinka. Na'am. Sanni jina, boro jarey i ne a ga te. I ma ne jinni ne a na ibn adamayze hiiji, wala ibn adamayze ne a na jinni hiiji. Na'am. Wo-ne wo alfagey ra jama fo sanni no. A go i ra Mujahid, yaadin no a go i ra Amash, Alhasan Albasari da Qatada, i kulu i du i ga riwaaya, zama ngey wo sanni hinka no go i se. Da alfaga boobo yaŋ Hanabilay ra, yaadin mo no Hanafiyey ra, da Imam Malik bumbo da ngey jama, wo kaŋ boŋ i koy, nga ga ti ngey wo do, a ga te, a ga hin ga te jinni ma ibn adamayze hiiji. Bal Sheikh al-Islam Ibn Taymiya wo-din boŋ no a go. Alayhi rahmatullah. Hala a ne nga wane fatawa ra, a ne, قد يتناكح الإنس والجن. Danga ibn adamayze, boro nda jinni, a ga hin ga te i ma care hiiji. A ne, ويولد بينهما, hala i ma du hayyaŋ ngey boro hinka da game ra. Bal Sheikh al-Islam, a ne, هذا معروف وكثير. A ne wo-ne wo hari no kaŋ borey ga a bay, yaadin mo no a ba, bi maana a te zamaney kaŋ bisa yaŋ ra. Wo-ne wo nga ga ti sanni jina kaŋ boŋ alfagey i booba a koy, jamhuro i ga ne i go wo-din mo kaŋ a ga hin ga te. Tayyib, ni cabe iri se kaŋ alfagey baayaŋo kulu ga di kaŋ a ga hin ga te, jinni ma adamayze hiiji, yaadin no a ga hin ga te adamayze mo a ma jinni hiiji. Iri ga ci mo kaŋ iri guna kaŋ iri hangan kaŋ i faham. To, sohõ wo kaŋ iri ga ba iri ma faham, alfaga. Borey kaŋ na salaŋ, i gonda hari kaŋ ga i go ga tuuje no, wala i salaŋ day no yaadin? Bon, hakiika, i daliili gaaba day kaŋ i go ga gaabandi nd'a. Naam. Ba kaŋ i borey maana zaman fooyaŋ ra ngey du laabaari yaŋ kaŋ wo-din yaŋ dumo te, nga ga ti i wane sanno gaabu. Amma danga daliili kaŋ i ga kayandi no-din nda baayaŋ, nga ti aaya kaŋ go Suratu Rahman ra, kaŋ Irkoy subhanahu wa taala go ga aljanna izey sifa. A ne, fihinna qasiratu tarf, lam yatmisuhunna insun qablahum wala jan. I ne danga Irkoy subhanahu wa taala go ga aljanna wayborey sifa, kaŋ wayborey din danga bora kaŋ ga duw'ey, bora kaŋ ba ra i go, bora din jine, i mana du alboro ibn-Adam-izey ra kaŋ lamba wayborey din ga, kaŋ bora ga du huuru ciiney ra. Yaadin mo no jinni mana bay ga lamba i ga. To, kulu wo-ne no i sambu, za kaŋ Irkoy subhanahu wa taala ne ibn-Adam-ize nda jinni. Yaadin ga, Ibn al-Jawzi, Zadul Masir ra, a ne wo-ne daliili no kaŋ ga cabe mate kaŋ ibn-Adam-ize boro, boro ga koy wayboro ga, mubashara kaŋ ga te nga nda game ra, yaadin day no, bi maana, jinney mo, a ga hini a ma koy wayboro ga, mate kaŋ ibn-Adam-ize, a ga koy wayboro ga. Ay ga tamma wo-ne ga ti haya kaŋ i go ga, bi maana, istidlal nda gaabi, kala day iri ma koy sanni hinkanta ga. Naam. Jina, ni cabe iri se mo kaŋ sata fooyaŋ go no kaŋ i diyaŋo ga kaŋ i ma ne adamayze na jinni hiiji. Wala i ma ne jinni na adamayze hiiji, hari no kaŋ a si hin ga te. Naam. May yaŋ no borey wo kaŋ na sanno din mo ci? To, yaadin no borey din mo, a go i ra danga mate kaŋ iri ne, Alhasan, nga nda Katada, i gonda bi maana imkaaniya boŋ. Yaadin mo no hin ga te day no. Naam. I ma ne ibn-Adam-ize ne wayboro kaŋ jinni alboro na hiiji, wala i ma ne alboro ne kaŋ a na jinni wayboro hiiji, i ne a si te. A go i ra Isahaka bun Raway, nga mo sanno kaŋ boŋ a koy nooya. Yaadin mo no Almawardi, nga mo a sanno kaŋ a boŋ i koy nooya. Ngey mo borey, alfaga wayne yaŋ wo, ngey mo wo kaŋ i ga di nooya. Jama, nga no go sanni jina boŋ, to, boro gurgurey wo, ngey mo go sanni hinkanta boŋ. Naam. Tayyib. Sohõ ni cabe iri se kaŋ alfagey sata fooyaŋ ngey mo ga di kaŋ a si hin ga te adamayze i ma ne a na jinni hiiji, yaadin no a si hin ga te jinni mo i ma ne a na adamayze hiiji. Naam. To, borey mo, ifo ga ti haya kaŋ ga i gaabandi gumo ngey wane sanney ra? Bon, hakiika borey wo, ngey mo, i wane sanno, i booba kulu laasaabu day no. Laasaabu no kaŋ i laasaabu kaŋ ibn-Adam-ize nda jinni, takari hinka no kaŋ si hin ga baafunay care ra. Yaadin mo no i cabe kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala ne danga hiijay do haray da boro ma goro nda waybora do haray. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma. A ne hayey wo ra ba afo, i ne hayey wo ra ba afo no si te ibn-Adam-ize nda jinni game ra. Danga Irkoy mana ne kala min anfusikum. Araŋ ga no i na araŋ wane gorkasinay cabe. Bora kaŋ hiiji, bi maana alboro, waybora hiiji, déjà wayboro wo borey da care ra nooya. Amma yaadin ga jinno wo i mana kaani ga. Irkoy subhanahu wa ta'ala mo ne nga n'a te araŋ se danga wo-din Irkoy subhanahu wa ta'ala ayey ra no a go. Irkoy wane maamaacey kaŋ a te borey se. To, yaadin mo no i ye ga ne, Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, litaskunu ilayha. Danga boro ma du lakkal kanay a ga waati kaŋ a ye nin da a ga goro, araŋ ga faakaaray, araŋ ga faaci ka care se, da lakkal tunay fo du nin, a ma ni gaakasinay, ni lakkalo ma kani. Ne wo-ne kulu, ibn-Adam-ize nda jinni, a si te i game ra. Yaadin, naam. Araŋ tajarruba ga nduɲɲa diraw windo ra, araŋ diyaŋo ga kaŋ wo-ne a si hin ga te borey sanno boŋ wala? Bon, hakiika, bi maana, danga min nahiyati tajriba, danga alfagey kulu kaŋ, manti min nahiyati diniya. Danga tajriba alfaga beerey kulu kaŋ ngey rukuya ra kulu i ga di hari yaŋ no kaŋ a ga hin ga te. Manti min nahiyati shari'a. Danga hari yaŋ no kaŋ te. Jinni yaŋ go no kaŋ da i du wayboro, i hina kulu i ga a gaayi danga ngey wande, i ga I ka faakaaray a se mo. I ka faakaaray a se. Gaaliban, wo kaŋ yaŋ ga ka ga faakaaray. Amma i booba danga haray waati fooyaŋ da bora ban ga koy kani. Nduɲɲa fo ra no a go, baafunay fo ra no a go kaŋ manti borey nduɲɲa. A ga di haŋ kaŋ mo ne. Yaadin mo no, tajriba cabe kaŋ wayboro yaŋ kaŋ i n'i haamay, da alboro yaŋ bumbo kaŋ i n'i haamay, tajriba cabe alboro yaŋ kaŋ i mongo ga hiiji, jinney n'i gaayi, nga nd'ey no go ga ngey muraadey kulu te. Danga no-din haray hã, i n'i haamay. Sanga i n'i ka iri wane nduɲɲa kaŋ ra sam, sam, sam. I si no sam. Bora si no, bora koy nangu ra, bora go ga baafunay nango ra, a si bay man no. Après, i ma ye ga kande bora, wala i ma ka ga taŋ nangu fo, bora ma ye ga ka. Amma bora si hin ga laasaabu ni se kwaara filaana kaŋ ay koy nangu filaana no, wala nangu filaana no. Bal iri di wayboro kaŋ i na haamay. Bi maana kaŋ borey koy ga a ceeci ga kande, waybora go no ba hunkuna. Kaŋ i koy kand'a lokaci kayna nda care game ra. Naam. I di waybora, alhaalo kaŋ i na sambu nd'a manti yaadin no i kand'a, i na ɲumay, i na saafe-saafe yaŋ te a se kaŋ manti alhaalo kaŋ i dira nd'a. Yaadin mo no waybora din da lokaci fo te, i bay ga haamay kwaara fo, koy nda kwaara fo. Kwaara hinka nda care game ra, 270 kilomètres. Kilomètre 270. Kayniize fo dake a boŋ. Almuhim 270. Bon, almaaro ra borey di a. Yaadin mo no saafa kaŋ a koy nango kaŋ saafa, a ci borey se kaŋ ga ka filaana no borey jingarandi, aaya filaana nda aaya filaana no a caw koyne. Danga almaaro nda saafa game ra lokaci wo, bi ma kand'a. Amma après i ye ga kand'a, i koy ga gisi nangu fo borey di a. Nango kaŋ a dira borey go ga ceeci ga taabi, kala ya haray borey ce. Zama boro si lakkal daŋ hala a go no ne haray, ga ne filaana wallahi a go ne. To, yaadin ga min nahiyati tajriba, borey hende sanno ga cabe kaŋ bi maana a ga hin ga a gaayi, a ga hin ga te nga wande, a go a bande, da haŋ kaŋ ga hima nda wo-din, Irkoy subhanahu wa taala ma iri fahamandi. Ni cabe kaŋ a ga hin ga gaayi mo, sata fooyaŋ go no kaŋ ga hin ga bora gaayi. Kaŋ maana bora si alboro fo hiiji kaŋ manti nga, wala a si wayboro fo hiiji kaŋ manti. Naam. Wo-din mo diyaŋo ra danga tajriba ga, bora rando ga di wo-din. Hakiika, wo-din gaaliban iri du wayboro yaŋ kaŋ bi maana waybora a go no ni ga di min nahiyati diin, a cine no boro go ceeci, min nahiyatil akhlaq, a cine no boro go ceeci. Bon, a sinda, danga addiina do haray a sinda problème. A wane baafuna da borey a sinda problème. Bon, amma ni ga di, hala a ga koy te jiiri 27, 8, 9 kulu ni ma hiijay gu, iddu, iyye, wala hay fooyaŋ kaŋ ga hima nda wo-din. Ce boobo, ni ka gar borey din ga jinney no go ga mu'amala. Waati fooyaŋ mo bora ma gay, i ma gaayi, jiirey ma ba, a ma mongo ga hiiji, zama i go bay da hiiji ngey muraadey ga hasara. Mato kaŋ i go ga gaayi nda. Yaadin mo no ba albora, waati fooyaŋ alboro yaŋ go no bumbo ni ka gar i go ngey wandey safar, wiiza ngey do sinda baani. Wayboro kulu kaŋ a kande problème wiiza, déjà, jinno nga da no i si ga ba ma goro nda wayboro. To, wo-din yaŋ gumo kulu go ga te, danga jinney, danga min nahiyati, bi maana hiija do haray, wala bora ma margu nda waybora, wala ma margu nda albora no-din haray. Jinney, borey tajriba, i boobo mu'alijiney kulu kaŋ go ga mu'aliji, i go ga laasaabu kulu ni ka gar wayne yaŋ wo, i ga yadda nda, i ga tabbatandi. Irkoy subhanahu wa taala a ma iri fahamandi. Iri go borey wo kaŋ ne a si hin ga te, zama i cabe kaŋ i boro hinka si hin ga goro, wo-din no kande sanni wane yaŋ dumo. Donc, ifo no ti tontono kaŋ ni ga te i wane sanney boŋ? Bon, danga tontono kaŋ go no nga ga ti, bi maana, addiina do haray. Min nahiyati diin, danga hal alsilaamataray wane ciito. Da iri ka sanga borey no a ga te, borey no a si te. Borey, to, da iri sambu kaŋ a ga hin ga te, deedandi ga. To, ifo no alsilaamataray addiina mo, gunayaŋ fo no a na guna, a ga hin ga te wala a si hin ga te din boŋ? Zama wane alfagey sanney no. Boro yaŋ di kaŋ a ga hin ga te, boro yaŋ mo di kaŋ a si hin ga te sam, i kande ngey laasaabey. Mais to, alsilaamataray mo, munduma fo no a na kadiya wo guna nda, hala iri ma bay wo fo no alsilaamataray mo ciiti iri se wo-din ciine ra. Bon, ijina danga alsilaamataray ciito do haray. Naam. Ijina alfagey kaŋ ne a si hin ga te. Ngey wo za no-din alsilaamataray ciito ngey wo i na kar ga zumandi kaŋ alsilaamataray ra wo-din wo si. Za no-din. Yaadin mo no borey kaŋ yaŋ ne a ga hin ga te bumbo, ngey bumbo i booba. Naam. Ngey mo, i ne wo-din a ga bi maana a si yasaha addiina do haray. Bal, Imam Malik wo a mana ne kala nga ga konna. I ma ne wayboro neeya a go ga dira. I ma di a, a si a bay hiijay ra. I ma di a se gunde. I ma ne filaana day mate no te? A ma ne a jinne fo no na nga hiiji. A ne wo-ne wo danga meeri fondo no borey ga feeri. Bora soobay ga hay ga gusam ga ne jinne kurɲe no go nga se wiiza. Manti yaadin no. Yaadin ga da i na fondo wo-ne feeri kulu problème wo-ne yaŋ ga haŋ. Yaadin mo alfagey ga ne, he, manti ba wo-din. Sanni beeri fo go no. To. Alsilaamataray do haray, ifo ti sanni beero? Masalan, naam, bora da nga jinno wala jinno di a. i ba care. Naam. Ngey wo i faham nda care. Sohõ nin albora, ni ne jinni wandiyo no ni se. Lalle mo, iri ga ba iri ma di wandiya. To. Iri ga ba iri ma diya borey. Premier fo, har mana. Naam, mana. A si no. A si no. Ihinkanta. Ihinzanta sohõ, iri nd'ay waafaku han filaana no hiija ga te. To. Mayyaŋ no a ga hin ga te, ni ma ni borey sambu. Ma ka. Alsilaamataray ra ya, i ne, la nikaha illa bi waliyyin wa shahidi adl. Hala i ga hin ga du jinno borey din ra, waliy, waybora waliyo kaŋ ga ka. I ma du seeda hinka kaŋ ga ka a bande, i ma ka. Araŋ ma goro ga tirhawo te. Wala a'a, manti yaadin no go ga te. Jinni, nin waybora, nga no jinni alboro ba. Naam. To, ni waliyo, waybora waliyo, da seedey, hala i ga tunu koy jinney kwaara. Ga hiija te. Wala mo jinney ma tunu ka i kwaara ga hi. I ne ngey mana bay ga ma wo-ne. Wo-ne si te mo. A si hin ga te jinney da borey ma koy. Yaadin ga, alsilaamataray si hin ga yadda nda kubay ra hiijay. Danga iri di care, iri na care hiiji. Danga, a se waybora do haray ya iri ga bay kaŋ a si hin ga te day no danga kala day da i ka. To, da albora mo no day no ka ne nga wo ga di jinni wandiyo fo nga koy i do ngey na tirhaw. Wo-din a ga furo borey se kubay ra gumo no. Yaadin ga haŋ kaŋ si hin ga te, yaadin ga a mana hima borey ma kand'a ga da alsilaamataray ra, hala a ma kande borey se libi-libi fo. Za kaŋ hiija tirhawo te mate kaŋ alsilaamataray na yaamar nd'a, yaadin ga wo-din wo a si no. Irkoy subhanahu wa taala a ma iri fahamandi. To, iri ga ɲa fo sin suubanantey kaŋ yaŋ go ga guna, i go ga hangan. Iri ga miila kaŋ borey i faham mate kaŋ alfaga a ci iri se. Iri ŋwaaray Allahu subhanahu wa taala ga a ma goyo nda fahama dogonandi, kaŋ adamayze nda jinni mate kaŋ i misa go. Sohõ wo kaŋ iri ga ba iri ma faham alfaga. Hala Ibiliisi wo kaŋ go iri go ga salaŋ nga nda nga zankey. Hala Ibiliisi sohõ-sohõ a go no kaŋ iri go ga salaŋ iri me ciino boŋ. Wala a si no, wala maayo day no go no. Hala a go no mate kaŋ borey go ga baafunay, a go ga baafunante yaadin. Wala mate no? Hakiika, Ibiliis, naam, a go no. Aayey nda hadiisey i ga tabbatandi. Zama hano kaŋ hane Irkoy subhanahu wa ta'ala ne Ibiliis se a ma sujudu annabi Adam alayhi salatu wassalam se. Naam. Kaŋ a wangu, kaŋ canda-care furo i game ra. Canda-canda banda, kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala ne a ma fatta nga na laali, wa inna alayka la'nati ila yawmiddin. Naam. Danga ay wane laalo ga Da i ne laali, ifo no i ga boona? Bi maana, Irkoy subhanahu wa ta'ala na moorandi nga suujo anduɲɲa nda alaahara. Yaŋ ga Ibiliis da iri faham, a si du nduɲɲa suuji, Irkoy wane, alaahara mo sanni si no. Anduɲɲa ra baafunay, taabi baafunay no a go te, waati kulu gurzugay ra no a go. Alaahara wana mo. Alaahara wana mo beeri nda anduɲɲa wana. To. Zama hay boobo no Irkoy subhanahu wa ta'ala daŋ anduɲɲa baafuna ra kaŋ da ni go ga a te, a ga Ibiliis dorandi. Yaadin ga hay kulu kaŋ go te alsilaamataray ra, ni adamayze, ni go ga ma kaani ni addiina wane, Ibiliis wo go ma doori no. I go ca, a go ma doori no. I go jingar, a go ma doori no. I go Kuraana caw. Waati kulu, a'uzu billahi minash shaytanir rajim. Waati kulu Ibiliis Irkoy ma laali. To, yaadin ga, za anduɲɲa ra Irkoy subhanahu wa ta'ala laalo go a boŋ. To, wo-din ra ne Irkoy subhanahu wa ta'ala se, fa anzirni ila yawmi yub'athun. Yaadin ga Irkoy subhanahu wa ta'ala za kaŋ a ne laali bare nga ga. Za kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala a cabe a se kaŋ a si du Irkoy suujo. To, yaadin ga a ne Irkoy ma hay folloŋ te nga se. Naam. Kaŋ hambara haya din ga te nga se daama. Ba kaŋ manti daama no. Nga ga te a ma nga batu, a ma si nga fundo ka ila yawmi yub'athun, kala hano kaŋ hane i ga borey tun. Yaŋ ga sohõ Ibiliisi fundo, donc da fundo ye a baanandi, a ye nga koy ga, a ga hin ga te Irkoy ma yaafa a se. Irkoy subhanahu wa ta'ala wo za a tamo ye ka ga, Irkoy subhanahu wa ta'ala ga yaafa a se. Amma kaŋ a jinde sanday, a na a ture a mutte. Naam. Irkoy na gaari a na kaŋ ga suujo ra. Sohõ wo kaŋ a go ceeci Irkoy ga ti Irkoy ma nga no lokaci. Lokaci. Yaŋ ga wo-ne, sanda da iri faham, a ga cabe kaŋ a go no yaadin ga. A go no, Irkoy subhanahu wa ta'ala ne a se, fa innaka minal munzarin. Naam. Ni mo borey kaŋ yaŋ i ga dugundi ra, i si tar ga ni fundo ka, ni ga gay. Naam. Aaya fo ra no Irkoy subhanahu wa ta'ala, fa anzirni ila yawmi yub'athun, qala fa innaka minal munzarin ila yawmil waqtil ma'lum. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne nga ga naŋ a ma baafunay kala day han fo kaŋ hano din no Irkoy subhanahu wa ta'ala gisi a se, mate kaŋ tafsiru alfagey ne, yawmul waqtil ma'lum, hano kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala gisi a se kala day han din. Naam. Yaadin mo no, Irkoy subhanahu wa ta'ala, Irkoy diya alayhi salatu wassalam zamano ra, i du hari yaŋ kaŋ ga cabe kaŋ Ibiliisi ga funa. I jina, Badr wango ga. Naam. I cabe kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala a koddoru kaŋ nga nda alsilaamey i ga care kubay. Care kubay. Naam. Kaŋ i go ga saawara ga koy wango do. Ibiliisi ka i do, a ka Suraka ibn Malik wane suura ra. Suraka wo boro fo dumi no? Ibn Adam ize day no, kaŋ bi maana bonkoonitara jeera kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala na no, nga no a tunu nda Iblisi ka ga furo borey ra danga nga m'i no gaabi. Waati kulu kaŋ araŋ go hay ra, da araŋ di gaabikooni go araŋ bande. To, kulu a ka g'i boy. Zama nga wo waati kulu da boro ba furo bone ra, a ga bora boy ga daŋ no. To, waati din no Irkoy subhanahu wa ta'ala ne iri se, a n'i gana, kala a ka ga to wango batama ra. A ne a se, inni jaarun lakum. A ka g'i ga, i n'i gana. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, wa iz zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum wa qala la ghaliba lakum al-yawma minan nas wa inni jaarun lakum. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, falamma tara'atil fi'atani nakasa ala aqibayhi. Qala inni bari'un minkum. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, a ne nga go i bande, nga g'i gaakasinay, nga go i bande, amma boro kulu no si hin ay hunkuna tangamo wo ra. Wango wo kaŋ i go ga koy, i ga zaame day no. I gonda jama, i gonda mo jine boro yaŋ kaŋ borey g'i bay. Waato kaŋ jama wo hendi ka, malaykey go i bande. Irkoy gaakasina go i bande. A hamburu, a bay kaŋ bala'u no ga ba zumbu Makka borey boŋ. Waati din Irkoy subhanahu wa ta'ala na nga boŋ ceeci. A na banda, a ne kay, a ne inni ara ma la tarawn. Ay wo ay go ga di haŋ kaŋ araŋ si ga di. Danga manti munadamize hinne no go ga ka. Kenan Iblisa di malaa'ikey. A di malaa'ikey. Yaadin no a di, a di Irkoy subhanahu wa ta'ala suujo go ga zumbu borey boŋ. Da bona kaŋ ga hagu ka to nga borey. Kulu a na nga boŋ ceeci. A ne nga wo-ne wo daliili no kaŋ ga cabe kaŋ hande hane bi maana a ga funa. Wo-din banda, a ka hadiisa ra kaŋ Aisha ga filla, kaŋ nga din da bi maana Iblis, Uhudu mo yaadin no. A ka Uhudu hano mo. A ka Uhudu wango mo do, kaŋ wango laala, wango care kulu a na borey hamburandi ga care i ma ne danga Annabi sallallahu alayhi wasallam bu, borey ma du ga ceeri, borey ma zuru. Hande hane mo Irkoy subhanahu wa ta'ala ye ga kaynandi, borey faham, borey bay a ga, borey kay ga tangam. Yaadin mo no Annabi sallallahu alayhi wasallam, a bay a go jingar ra kala i di a koy jine, a na nga kamba salle, a na hay fo di, a ye ga ye ga ka jingaro ra, a jingar ga ban, i ne a se baani Annabi, da ni na hay fo te jingaro ra. Annabi sallallahu alayhi wasallam ne, wallahi Ibliis no kande danji beele fo. Wala riwaya fo ra Annabi mulay no bumbo. Ga ka, nga no ay gana, nga no ay di ga kootay na kankam. A ne, wallahi, kala meyo lamba ay kamba ga, ba sohõ ay go ma yeeno. Yanga Irkoy diya wo, Irkoy na zonkomandi, a di Ibliis, a di alhaali kaŋ a go nd'a. To, wo-ne yaŋ wo kulu daliili no kaŋ ga cabe hala hunkuna Ibliis go no. Ibliis go no. A ga funa, a go ga baafunay. Bal Annabi sallallahu alayhi wasallam, a ka hadiisa ra kaŋ Annabi cabe kaŋ a wane al'arso si kala na teeko boŋ. Yanga a gonda ba nongoray. Nongoray, a go ga goro teeko boŋ. A ma nga izey biya ga tunandi ga ne boro kulu ma koy ga fitina te. A ma ne kaado go no. Da araŋ huy ma ka. Sanga day go faham sanno se. Naam. Da mate kaŋ borey di bi ga tun, boro kulu ga koy a si gaame. Naam. May jidey go fu zankey ma bi go goyo te. To. Wiciri kambe i ma ka nga nd'ey ma te compte. Naam. Yaadin no Ibliis mo go nga naŋ zumba ra. Ni go zumbu a si gaame, Ibliis ize fo go zumbu ni bande. Subhanallah. Araŋ ma weete care bande. Oho. Da araŋ wiciri a go ne, nangu kaŋ ni bare kulu a bare. Da boro wiciri ga ye hu, nga mo wiciri ga ye Ibliis do. Naam. Da a ye, i ma ka ga soobay ga deede, ay wo, ay di, ay te ya wo, ay te ya wo, ay te ya wo, ay te ya wo. A ma ne ni wo, ni kookari, amma filaana ni bine, yaadin, yaadin. A ne, bora kaŋ i ga beerandi ga bisa i kulu, nga ti bora kaŋ na fitina, a na zunubu beeri sababu te. Bal a ka hadiisa ra kaŋ bora kaŋ i ga beerandi han din, ga darajandi, nga ti bora kaŋ hin ga baaku hinka ga furo i game ra, a n'i ka. Filaana nda filaana neeya. Danga maana kurɲe nda wande, a n'i ka care ga, kurɲe nda wande. I saba, a n'i hija sara. A n'i hija sara a dira. Sanga bora no Ibliis ga beerandi, bora din no gonda darza. Wo-din se no seytaaney bumbo, a go i fondo beerey ra kaŋ i ga kookari no ngey ma hiijay fayyaŋ wo, i kookari a ra gumo, gumo, gumo. Insha Allah, iri ga haw ga to wo-din yaŋ ga, insha Allah. Naam. To, ni go salaŋ iri se day hala sohõ hayey kaŋ ga cabe kaŋ Ibliis go no. Naam. To, hala tontoni fo go wo-din ra, wala? Wo-din yaŋ day ga ti bi maana daliiley kaŋ ga cabe kaŋ i ga wasa iri se, kaŋ ga cabe kaŋ hala hõ Ibliis a go baafunay ra, a ga funa. Tayib, sohõ alfaga wo kaŋ iri ga ba iri ma faham. Naam. Ni cabe kaŋ a ga baafunay. Ila yaw waktin ma'lum, ga koy lokaci kaŋ i ga a bay ga. Yaadin ga day go faham sanno se, Ibliis wo a si bu, kala day kayando hane da borey tun a ma furo borey ra. Wala mate ga ti aya maana? Naam, cimi no danga aya mato kaŋ ni ci. Boro fooyaŋ i na fassara nda yaadin. Amma galiban alfagey caw manti yaadin no. Hakiika aya ra, a mana ne kala, fa anzirni ila yawmi yub'athun. Irkoy, ni m'ay naŋ kala hano kaŋ hane i ga borey tunandi. Yaadin ga, alfagey mana ne kala buuyaŋo si no a zuru. Danga nga ma si bu. Nga ma si du ga bu. Kaŋ da i na borey tunandi, a ma furo borey ra, a ma si ma buuyaŋ naajo. Amma Irkoy subhanahu wa taala mana wo-din te a se. Irkoy subhanahu wa taala mana ne fa innaka minal munzarina ila yawmil waqtil ma'lum. Sahih. Yaadin ga hano go no kaŋ ni ga bu, manti hano kaŋ ni ga ba ni wane ma bu. Manti hano kaŋ ni ga ba ni ma baafunay kala day han din zaaro kaŋ i go borey tunandi, hã'a. Yaadin ga a ga bu. A go daliiley ra kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala a ne iri se, kullu man alayha fan. Hay kulu kaŋ go nduɲɲa boŋ hari no kaŋ ga ban. Yaadin ga za kaŋ hay kulu kaŋ go nduɲɲa boŋ hari no kaŋ ga ban, Ibilisu go mo, Ibilisu mo nduɲɲa boŋ no a go ga baafunay, a go no. Yaadin ga Ibilisu ga ban, hano kaŋ hane a ga bu go no. Yaadin ga alfagey ne hããyaŋo kaŋ a te, Irkoy subhanahu wa ta'ala a na no jara, a na jara ganji a se. A na no dugundiyaŋo kaŋ a ga cindi kala anduɲɲa banyaŋ, kala hano kaŋ hane Irkoy subhanahu wa ta'ala ne i ga funsu hillo ra. Bora kulu, fa sa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Kala day-day hano din hane, da i go borey wi, nga mo a ga bu borey banda. Da iri faham. Naam. Hana kaŋ hane nduɲɲa tun. Naam. Zanga Ibilisu ga baafunay kala day hana kaŋ hane i ga funsu. Naam. Borey kulu ma bu, hay kulu kaŋ go nduɲɲa boŋ ma bu. Naam. Sahãadin cine no a ga bu. A ga bu. Naam, amma a ga bu. A ga bu. Zanga i si ne a si bu sam-sam. Naam, a ga bu. Mais a ga du aloomar kaŋ a ga du ga goro borey bande. Naam. Kala hana kaŋ hane i ga funsu hillo ra a ma bu mate kaŋ borey ga bu. Yaadin no. Naam. Wane no ga ti aya maana wala? Naam, insha Allah. To, ifo ti tontoŋo kaŋ ni ga hin tonton iri se Ibilisu buuyaŋo ciina ra hala sohõ? Naam. Insha Allah, wayne yaŋ wo daliili no kaŋ ga cabe, ba kaŋ boro yaŋ go ga ne ila yawmin waqtul ma'lum, han fo day no Irkoy subhanahu wa ta'ala mana ci borey se, manti hano kaŋ hane i ga funsu hillo ra borey ma. A'a, za kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala ne yawmin waqtul ma'lum, han fo go no day kaŋ a ga kani a ma bu. Naam. Amma to alfaga boobey wo kaŋ i ga cabe kaŋ a ga goro, han kaŋ hane nduɲɲa go ga tun i funsu hillo ra, Irkoy subhanahu wa ta'ala koddoro ra bora kulu ga bu. Yaadin mo no Ibilisu nga mo ma bu borey bande, zama nga mo a goyo ban. Naam. Zama alkawali no a sambu Irkoy subhanahu wa ta'ala do kaŋ, insha Allah, borey kaŋ yaŋ go ga Irkoy subhanahu wa ta'ala gana, nga kookari g'i siirandi g'i ka addiina boŋ. Wo-din ma ga no a go baafunay. Nduɲɲa kwara, waati din goy hanno, ilaalo wo kaŋ ni te han din hane zaaro, Irkoy subhanahu wa ta'ala si ba r'a. Yaadin ga han din hane no Ibilisu nga mo ga bu, han kaŋ hane i na borey tunandi, i ma ye ga tunandi borey bande, mate kaŋ i ga ciiti borey se nga mo, alaahara i ga ciiti a se da wo kaŋ a te. Irkoy subhanahu wa ta'ala a m'iri fahamandi. To, alfaga, i go ga cabe iri se kaŋ minti 5 yaŋ deedandi no cindi lokaco ra. Naam. Wo se ay ga di kaŋ iri ma wasa nda wo-ne. Naam, insha Allah. Iri ga ŋwaaray wo kaŋ alfaga ci, iri ma te kaŋ iri faham, fahamay hanna kaŋ i ga ba, i ga yadda a ga. Naam. Iri ŋwaaray Irkoy subhanahu wa ta'ala ga a ma albarka daŋ iri se iri wane sijira wo kaŋ ti arruqya. Naam. Irkoy ma iri no aloomar kaŋ iri ga hin ga duumandi ga koy kala nangu kaŋ, mate kaŋ da adamayze da ni sinda baani, ni ga hin ga ni boŋ safar nd'a. Insha Allah. Wala bine fondey kaŋ ni ga gana kaŋ boro ga du safari, ni ma du sufuray, ma du baani. Naam. Insha Allahu, iri ga naata Irkoy subhanahu wa ta'ala ga a ma albarka daŋ iri wane aloomarey da lokacey ga da araŋ wane. Amin. Hala iri ma koy to muraadey kaŋ iri soola araŋ se, bi iznillah. Iri ga ŋwaaray Allahu subhanahu wa ta'ala ga, Irkoy ma alfaga bana nda gomni nda kookaro kaŋ a basu. Irkoy ma te sababu a se kaŋ ga iri nd'ey kulu no suujo. Irkoy ma te sababu mo kaŋ ga a zunubey yaafandi iri kulu marganta. Alsilaamey, boro boobo fooyaŋ no i ma gaari ngey se. Irkoy subhanahu wa ta'ala, nga no ga borey muraadey bay. Naam. A ma feeri boro fo kulu se wo kaŋ go ga a daame. Wo kaŋ sinda gomni, Irkoy ma a barmay iri se, a ma te iri se gomni. Borey kaŋ go lakkal tunay ra, Irkoy m'i no lakkal kanay. Borey kaŋ go lakkal kanay ra, Irkoy ma si lakkal tunay daŋ i ga. Iri ga ŋwaaray sijira wo koyo, da boro kulu kaŋ go ga a gaakasinay kaŋ ti Sunna TV, imma bayra do haray no, imma nooru no ni go daŋ kaŋ ga naŋ goyo ma kay. Irkoy subhanahu wa ta'ala kaŋ ga i muraadey bay, a m'i muraadey feeri. Amin. Hayey kaŋ i ga hamburu, Irkoy m'i wa d'ey. Hayey kaŋ i ga ba kaŋ ra gomni go, Irkoy ma dogonandi. Iri ga ŋwaaray subhanahu wa ta'ala ma taari se goy hanna bisandi iri se a taŋay. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Kala day wo kaŋ go no iri ɲa fo sin suubanantey. Boro kaŋ ga ba ni ma me daŋ sijira wo ra kaŋ ga ti arruqya. Imma hay fo go ni se kaŋ go ga furo ni se care ra, ni ga hin ga ce lambey kaŋ ga fatta teela ga. Ni ga hin ga ce lambey din boŋ, wala bine ni ma hantum message lambey din boŋ. Insha Allah, da iri ka, iri ga ni hããyaŋo iri jaabi, wo kaŋ iri ga bay, wo kaŋ iri si bay, iri ga koy ga bayra ceeci borey kaŋ ga bay. Zama bayraykooni fo kulu, afo ga boŋ beene. Iri ŋwaaray Irkoy ma ta iri nda araŋ kulu se. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.